Selebra Loron Mundiál Matan hanesan lembransa krusiál ida kona-ba nesesidade hodi foka ba saúde matan no prevensaun defisiénsia matan nian. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde Timor-Leste, Arvind Mathur, iha komemorasaun Loron Mundiál Matan, kinta-feira, loron 10 fulan Outubru, tinan 2024, iha Palásiu Nobre, Lahane Osidentál, Dili. Tuir Doutór Arvind, la ho vizaun ne'ebé di'ak ka matan ne'ebé aat, dalan ba asesu edukasaun, ba servisu, no ba moris ne'ebé nakonu taka metin tiha. Enkuantu tema jerál ba komemorasaun Loron Mundiál Matan tinan ne'e maka Labarik sira hadomi imi-nia matan, asegura saúde ba ita-nia matan, komesa husi ita ki'ik, atu bele salva ita-nia futuru joven nian. I stand very humbled today in front of you after listening to Dr. Marcelino and consider it my very, very esteemed privilege to be here at this very important event on the World Sight Day, which is an important day globally, a day dedicated to the most vital of our senses, vision. Imagine a world where you cannot see the faces of loved ones, the beauty of nature, or the opportunities that lie ahead. The picture, the scenes that we saw when the eye care program was launched in Timor-Leste. And my heart goes out to the people, but also I bow in respect to everyone who have started the eye care program in Timor-Leste. Bondia ba señór sira hotu. Portantu, Loron Mundiál Saúde Matan ne'e mós hanesan oportunidade ida atu halakon mitu sira no hamenus estigma kona-ba uza ókulu ka uza medida korretiva sira seluk. Nia mós husu ba komunidade sira, liuliu ba labarik sira, atu hamenus tempu hodi haree ba ekran ka layar televizaun, telefone, no gasta tempu barak iha li'ur hodi proteje labarik sira-nia matan. No ida-ne'e la'ós papél médiku nian de'it, maibé mós inan-aman no edukadór sira iha papél atu hala'o hodi proteje vizaun ba ita-nia jerasaun sira iha futuru. Reprezentante Parlamentu Nasionál, Maria Barreto Gurumale hatete, direitu asesu ba saúde hanesan direitu fundamentál ba sidadaun sira, no Estadu iha devér atu asegura direitu ida-ne'e. Tanba direitu fundamentu no ezijénsia konstitusionál ida-ne'e hatuur ona iha artigu 57 Konstituisaun RDTL. Portantu, setór saúde sai hanesan pilár fundamentál iha Estadu de Direitu Demokrátiku, tanba ema hotu nia responsabilidade hodi tau prioridade no mós suporta setór saúde, oinsá mak bele promove dezenvolvimentu la'o ba oin, hodi responde ba nesesidade povu Timor-Leste. Ha'u hakarak atu hato'o iha eventu ida-ne'e katak direitu asesu ba saúde hanesan direitus fundamentál sidadaun sira-nian, no Estadu iha devér atu asegura direitu ida-ne'e, no ida-ne'e sai hanesan fundamentu no ezijénsia konstitusionál ne'ebé hatuur rasik ona iha artigu 57 Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Iha setór saúde sai hanesan pilár fundamentál iha Estadu de Direitu Demokrátiku. Ema hotu nia responsabilidade, la'ós ema ida de'it, la'ós órgaun Estadu ida de'it. Maibé ita hotu deve hakarak an iha órgaun Estadu, iha instituisaun governu, iha instituisaun privadu, ita hotu nia responsabilidade. Oinsá atu lori liman, tau prioridade, no mós atu suporta setór saúde, i liuliu iha área matan nian, oinsá para atu bele promove, dezenvolve, la'o ba oin, hodi responde ba nesesidades povu Timor-Leste nian. Setór saúde sai hanesan pilár fundamentál iha Estadu Direitu Demokrátiku. Ita hotu koko para atu bele eleva nia kualidade iha área saúde ne'e rasik. rekoñese profisionalizmu, dedikasaun no atinjimentu ne'ebé mak demonstra durante ezisténsia tinan 24 servisu saúde matan iha Timor-Leste. Saúde matan importante ba ita hotu, hodi permite ita-nia interasaun iha atividades loroloron. Hanesan ohin ita hotu iha orasaun, ita rona Aman hatete katak ita-nia matan hanesan janela ne'ebé mak ita haree ba liur, buat ne'ebé mak di'ak, buat ne'ebé mak aat. Tanba ne'e, tema ne'ebé mak ba loron ohin, deside katak ita hahú atu tau atensaun ba labarik, ne'e tema ne'ebé mak importante tebes. Relasiona ho Nune'e mós reprezentante Prezidente Repúblika, Zizuña Maria Ferreira Gomes hatete, eventu ida-ne'e la'ós de'it oportunidade ida atu reflete kona-ba avansu ne'ebé halo ona, maibé mós momentu krusiál ida atu hasai konsiénsia entre populasaun kona-ba importánsia vitál saúde matan nian. Olá, hasoru tebes mak ohin ita halibur hamutuk iha ne'e atu selebra aniversáriu servisu saúde matan ba dala 24, data ida ne'ebé koinside ho Loron Mundiál Saúde Matan. Eventu ida-ne'e la'ós de'it oportunidade ida atu reflete kona-ba avansu sira ne'ebé halo ona, maibé mós momentu krusiál ida atu hasai konsiénsia entre ita-nia populasaun kona-ba importánsia vitál saúde matan nian, tanba ne'e kestaun ida ne'ebé afeta ita hotu. Tuir estimativa globál, ema liu biliaun 2.2 hasoru forma oioin husi defisiénsia vizuál, no forma alarmante, kazu biliaun 1.5 resin konsidera bele prevene. Iha Timor-Leste, situasaun hanesan preokupante, ho prevalénsia katarata sai kauza prinsipál ba defisiénsia vizuál iha ita-nia rai. Durante tinan hirak nia laran, ita servisu maka'as hodi hadi'a asesu ba kuidadu matan nian, no liuhusi parseria ho organizasaun internasionál oioin, ita konsege harii rede servisu matan nian, hahú husi Sentru Nasionál Oftalmolojia iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no husi respetivu servisu klíniku sira iha hospitál referénsia, inklui klínika kuidadu primáriu no sekundáriu iha munisípiu sira no rejiaun hotu-hotu iha nasaun Timor-Leste. Tinan ida-ne'e tema selebrasaun sira foka liu ba saúde matan labarik nian, ho lema Hadomi ita-nia oan sira-nia matan, no oan sira hadomi sira-nia matan. Ida-ne'e hanesan xamada ida ba ita hotu, oportunidade ida atu reflete kona-ba futuru, no oinsá ita bele asegura ita-nia labarik sira iha asesu ba kuidadu oftalmolójiku ho kualidade, esensiál atu envolve setór hotu-hotu sosiedade nian, inklui governu, instituisaun relijioza sira, sosiedade sivíl, hodi promove saúde matan. Hamutuk ita bele sai defensór ba saúde matan, hodi asegura katak labarik hotu-hotu, liuliu sira ne'ebé hela iha área rurál no remota, iha oportunidade atu hetan triajen ba diagnóstiku no tratamentu lalais. Ita hatene kona-ba dezafiu sira ne'ebé ita hasoru nafatin, hanesan falta rekursu no pesoál profisionál ne'ebé kualifikadu iha área saúde matan nian. Insidénsia moras matan nian ne'ebé aumenta, barak ne'ebé bele prevene, presiza esforsu konsertadu no abordajen inovadora. Ikusliu, mai ita hotu kompromete atu proteje ita-nia matan, hadomi ita-nia matan, no asegura katak ema hotu-hotu, liuliu ita-nia oan sira, iha matan ne'ebé saudavel. Reportajen Senhorinha Pereira, Elmelinda Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.